Yemyeşil doğası ve kolay ulaşılabilirliği ile bilinen Sapanca'nın en güzel konumlarından birinde yer alan Villa Kerra'da aradığınız her türlü detay düşünüldü. Villa Kerra, 4 odalı ve 8 konuk kapasiteli bir tesis. Merkezi konumu sayesinde her yere kolayca ulaşabilme imkanı sunan villa, diğer detaylarıyla da özel bir tatil deneyimi için her şeye sahip. Villa Kerra'da yeşiller içerisinde özel olarak çim alanın bol bırakıldığı bir bahçe bulunuyor. Bu bahçede özellikle çocuklu aileler çok iyi vakit geçiriyor. Villanın geniş yüzme havuzu dışarıdan görünmediği için muhafazakar ve gizliliğe önem veren tatilcilerin huzur içerisinde tatil yapabilmesine imkan sağlıyor. İçerisinde bulunan şöminesiyle kış aylarında da benzersiz bir tatil yapma fırsatı veren Villa Kerra, doğa içerisinde bol oksijenli bir tatil sunuyor. Hello Villam. Kiralık özel havuzlu tatil villaları.